Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannsch awwer laut sage. Wie sieht's aus, Männer? Fahre mer jetzt morge uf Malle oder net? Kummt mer do irgendwie aa mit'm Zug hie? Do wollen se heut Nacht noch schnell en Tunnel unner's Meer bauen. Ja, du Depp. Ich hab halt Flugangscht. Traudel, bring mol for jeden en Schoppe Jackie, damit mer uns langsam uf Malle eistelle kennen. Was solle mer uf Malle iwwerhaupt de ganze lange Dag? Willi, du Rindvieh, in die Kerch wolle mer net gehe. Awwer mer machen eemol Saufe am Ballermann un gehn do. Was is denn des? Eemol Saufe. Ja. Awwer gibt's riesige Ämer, voll mit Alkohol. Un dann duscht mit'm Strohhalm aus dem Kiwwel saufe, wie e Kamel, wo 4 Woche ohne Wasser in de Sahara war. Un hoscht in 2 Minute schun die Lamp o. Wie viel Flasche Dornfelder passen so in den Ämer? Un warum grad Dornfelder? Ah, weil ich nur Dornfelder trink, schun vun klää uf. Ich kann den Satz nimmi heere. Des kannsch awwer laut sage. Traudel, bring noch emol fünf Schoppe Jackie. So langsam tau mer uf. Un dann die viele junge Mädle, die am Strand sich rumregeln mit ihre knappe Stringtangas. Ha! Denne ihr Bikinis, die sin so groß wie e Schnorrespinn. Des hänn mer aa verzählt, wo mer uf Ischia waren. Ich möcht eich nur dra erinnere, dass es Durchschnittsalter dort 75 Johr waren. Du sollscht doch gar net vergleiche, Willi. In Malle sin doch fascht nur junge Leit. Ah, Willi, do fahrt vielleicht aa für dich was Junges ab. Meene mer? Also gut wie sicher. Ah, do kennt ich awwer neie Stringtangas oziehe. Willi, wieso hoscht denn du was Stringtangas? Oh, die hänn mer letscht Woch kaaft, im Angebot. Glaub's net. Die sin halt nur e bissel arg eng. Ja, awwer des soll doch so sei. Ja, schun, awwer de Tanga is so klää, dass mer immer abwechselnd eens vun meine Eier rausrutscht. Also, mol noch mol fünf Schoppe Jackie. Jetzt geht's rund. Un owes gehn mer dann noch noch El Arenal in de Megapark. Do treffe mer vielleicht de Mickie Krause. Geh mol Bier hole. Du bist schon wieder hässlich. Also, du nimmst noch emol dein Putzämer un schitt emol e paar Jackies nei. Mer werre jetzt Malle hautnah erlewe. Dodevor kann ich heit streiche, drei Schorres für Kaströbruder. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannsch awwer laut sage.